Kwĩanana na ĩvinda ya siasa sya Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũtonya kũtongoesya nthĩ ya Kenya kwa ĩlungu ya kelĩ nginya mwakanĩ wa 2032, na kĩtuminĩ kĩu ve vata mbaĩ ya Mũkamba kwambĩĩsya kũkwatĩanĩa na kyama kĩĩ kĩkwete silikalĩ ya oyu kwĩvo kũlika kyamanĩ kĩĩ kethĩwa kĩsio kya Ũkamba nĩkĩkwenda kũtetheka kĩ-maendeeo. Ũũ nĩ ũneeni wake ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, Engineer Harrison Chamisi. Ndongoi ĩno o ta ũu nĩyakũlya ene nthĩ ma Kaiti na ma Makueni kwĩmemba kyamanĩ kĩĩ kya UDA kwa wingĩ mayĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa kyama kĩĩ na ũla wĩkwatwaĩw'a mwainĩ wa nyanya mwakanĩ ũũ. Livoti yake Caleb Kyalo. Akĩneena ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ndongoi ĩno na ĩla ĩnĩũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa kyama kya UDA ũla ũvanĩĩwe mwei wa nyanya mwaka ũũ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlika kyamanĩ kĩĩ, na vala waweta kana vai ndĩi ya kyama kĩĩ kũlea ũtongoesya nthĩ ya Kenya nginya mwaka wa 2032. Engineer Chamisi nĩwenda ala meũnyuvwa kyamanĩ kĩĩ kũkwatĩĩa myanya yĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi, kũsukumĩa mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa silikalĩnĩ kenda kũkusĩsya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩ kana kĩla tũendee na kwĩka katika grassroots registration sya UDA, there is a big picture ya kana Mũkamba no nginya, kana the Kamba Nation no nginya embwe e silikalĩnĩ ĩla yũkĩte 2027. Na the chances syĩvo sya kana 99.9 kana 1.1% kana 101% kana president ũla wĩkw'o nĩwe ekethwa atongoesye o nthĩ ĩno yitũ. Kwoou twĩkũlya andũ Akamba, ma Makueni, ma Kaiti na wherever they are, nĩ kenda malike kyamanĩ kĩla kĩ silikalĩnĩ na kĩla kĩkũendeea kwĩthwa kĩ silikalĩnĩ. Ithyĩ ta andũ ma kyama kya UDA, twĩkũlya mwene nthĩ kana andũ ma Kaiti maendee na kwĩka grassroots registration nĩ kana kĩndũ kĩĩ, whoever wins, kana ũla wĩsinda, tũkamũsapoti, na ala me lose maĩũngama na ũla ũsindie, wĩthĩe vatingwa ũgawanyifu kana kũaanĩka katika kyama. Ndongoi ĩno o ta ũu nĩyakũlya ũtongoi wa masukulu kwamba kũthũngũla myako ya masukulu yĩla syana ikwĩtha ikĩsyoka masukulunĩ kyumwanĩ twathi, na kũnengane livoti yĩla moona mwako wĩthe ne kĩlasi kana kyoo kĩla kĩkwonany'a ndalili ya kũomboka, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a makĩsyoka masomonĩ tamu wa kelĩ mwaka ũũ. Twĩkũlya katĩ ũvandenĩ wa masukulu ala meũvingũwa ũnĩ, twĩkũlya alimũ maitũ kana alimũ ala me katika masukulu methwe me extra careful, mavingũa masukulu mathi around masyaĩtye kana ve syoo syĩmbwa syĩna maima, syĩna womboku, vandũ vonthe vena weakness ya ĩtonya kũendenja kana kũhatarisha maisha ma syana sitũ. Twĩkethwe twĩna mbanga yoyote ĩtonya kwĩkĩka nũndũ wa masukulu, machunguze na mai recommend vala vata vekwona vaitonyeka kũendeea na education, nũndũ twĩtonya lose syana na tũsomee tũte na isyana. No nginya isyana isũvĩwe nĩ kenda syĩthi sukulu. Kwoou alimũ na any other staff ũla wa sukulu ethwe e careful, mathi round, masisye fencing everywhere vatonya kwĩthwa ve na mũisyo wa syana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.